Maibé mós, atu fó hanoin ba ita hotu katak liberdade presiza unidade, responsabilidade no servisu hamutuk hodi harii nasaun ida ne'ebé dezafiu ba jerasaun sira tuirmai. Ko'alia ona ida-ne'e, mai ita partisipa ho respeitu no fé iha misa agradesimentu ida-ne'e, atu husu Aman Maromak fó nafatin dame, matenek no bensaun ba povu no nasaun Timor-Leste, hodi bele kontinua hamriik ho orgullu iha mundu ida-ne'e. Mai ita hahú selebrasaun Eukaristia Santa ida-ne'e ho hananu Na'i Hahú nian. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo seja naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, Espíritu Santu oin-oin. Maun-alin no biin-feton sira, atu halo loloos mistériu santu sira, hanoin lai katak ita ema matan. Konfesa ita sala. Maromak ita Aman, hanesan ba perdoa ita sala, lori ita ba moris rohan-laek. maromak iha povu nian, justisa no hakarak moris ksolok nian bele metin. Nune'e bele haree ba oin moris sira ne'ebé seidauk iha hamate nia laran. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, ita Oan ne'ebé Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Lia Apóstolu númeru 2. Iha loron hirak ne'ebá, Na'i hatán ba Moisés dehan: Hateten ba Arão ho nia oan sira: Imi sei komesa ba Israel sira hodi dehan nune'e: Na'i komesa ba ó, Na'i hatudu nia oin-maman ba ó, hatudu nia laran-luas ba ó. Na'i hela oin ba ó, fó dame ba ó. Nune'e, sira sei halo Israel sira temi ha'u-nia naran, ha'u sei fó bensaun ba sira. Na'i nia tutan lian. Maromak hanoin ita, haraik bensaun, haraik bensaun mai ita. Maromak hanoin ita, haraik bensaun mai ita. Hatudu mai ita tutan oin nabilan. Iha rai-klaran ne'ebé sei hatene nia laran. Iha povu sira ne'ebé iha maksorin. Justisa ba povu sira, hodi ulun sira hotu iha rai-klaran. Lia saudade sira, ba sarani sira, maun alin sira. Keta halo Aman Espíritu Santu naran susar. Basá nia tau hela ona sinál ba-ibun, atu loron nia soe. Halakon di'ak husi imi-nia leet, imi-nia hirus, imi-nia rai nafatin, imi-nia lian maka'as, imi-nia otak-malu. Imi halakon di'ak husi imi-nia leet, imi-nia laran atan. Imi buka laran di'ak malu, sadia malu. Imi perdoa malu, nu'udar Maromak perdoa imi tanba Kristu. Ne'e, imi haka'as ba nafatin tuir Maromak, nu'udar Maromak nia oan doben tebes. Imi buka hadomi malu di'ak liután, hanesan Kristu hadomi ita, ho saran an ba Maromak tanba ita, hodi hasa'e an ba Maromak nu'udar ulun ida mane-tilun iha Maromak futar boot. Na'i nia futar di'ak. Na'i ita-boot ho imi. Na'i Jesus nia Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba estudante sira dehan: Nu'udar Aman hadomi ha'u, nune'e mós ha'u hadomi imi. Hela iha ha'u-nia komunidade. Imi halo tuir karik ha'u-nia ukun-fuan sira. Imi sei hela iha ha'u-nia domin. Nu'udar ha'u mós halo tuir ha'u Aman nia ukun-fuan sira, no hela iha nia domin. Ha'u hasai iha ne'e ba imi, atu ha'u-nia haksolok hela iha imi, no imi-nia haksolok sai loloos. Ha'u-nia ukun-fuan mak ida-ne'e: Imi hadomi malu nu'udar ha'u hadomi imi. Ema ida labele hadomi liu fali ema ne'ebé saran nia moris tan nia belun sira. Imi ha'u-nia belun sira, bainhira imi halo tuir buat ne'ebé ha'u haruka ba imi. Ha'u la kona ona imi atan, basá atan la hatene ona nia na'in halo sá. Maibé ha'u bolu imi belun, tanba ha'u fó-hatene ona ba imi buat hotu ne'ebé ha'u rona husi Aman. La'ós imi mak fihir ha'u, Maibé ha'u mak tuir imi, hodi haruka imi bá atu bá oan-fuan. No imi-nia oan-fuan hela. Nune'e buat hotu ne'ebé imi husu ba Aman hodi ha'u-nia naran, Nia sei haraik ba imi. Ha'u haruka imi hadomi. Lia Maksoin. Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, Exelentísimu Señór Vise-Prezidente do Parlamentu Nasionál, ilustres, distintus deputadus, ilustres membrus do governu, sivis, militares, reverendos padres, reverendas madres, sarani doben sira ne'ebé marka prezensa iha misa ida-ne'e, no sira ne'ebé rona no asiste liuhusi média maka hadomi Kristu. Ohin ita selebra 24 anos de restauração de independência Timor-Leste. Ida-ne'e la'ós de'it momentu de komemorativu ida, maibé momentu ida profundamente profétiku i ezijente. Ne'ebé hetan naroman husi nia fuan Maromak nian, ne'ebé ita foin rona daudaun. Jesus dehan mai ita: Hela iha ha'u-nia domin, ida-ne'e mak ha'u-nia ukun-fuan. Atu imi hadomi malu hanesan ha'u hadomi imi. Liafuan ne'e Jesus dirije ohin de modu partikulár ba ida ne'ebé iha responsabilidade atu konduza ita-nia nasaun, maibé mós ba povu timoroan hotu. La iha nasaun ida ne'ebé moris prósperu se nia ema sira fahe malu. Bainhira Jesus konvida ita atu hela iha nia domin, nia bolu ita atu moris iha komuñaun, unidade, respeitu mútuu, no respeitu ba diversidade. Timor-Leste moris unidade povu ida-ne'e. Unidade ida-ne'e krese husi diversidade kulturál, lian no esperiénsia oioin. Unidade ida-ne'e afundadu iha domin ba pátria no nia povu. Husi unidade ida-ne'e mak ita-nia independénsia sai realidade. Ohin unidade ida-ne'e kontinua sai tarefa ida ezijente ba ita hotu. Ita hotu hetan misaun ida atu kontinua hametin unidade entre instituisoens, entre líderes polítikus, entre forsas sivis militares, i em jerál, entre povu tomak. Se la iha unidade ida-ne'e, ita bele hasoru risku atu estraga buat sira ne'ebé ita-nia erói sira hariis ho sira-nia raan. Importante tebes atu hatene katak unidade la signifika uniformidade. Pelo contrário, unidade signifika respeitu, diálogu sinseru, no kompromisu ba bem-comum. Haka'as an moris espíritu unidade. Aleinde ida-ne'e, ita mós respeita nafatin diversidade. Atu nune'e ita-nia diversidade ne'e la sai fonte de divizaun no destruisaun, maibé sai forsa ida atu konstrui ita-nia rai, konstrui ita-nia nasaun. Maun-alin no biin-feton sira, iha Evanjellu ita foin rona, Jesus husu ho ezijente ba ita ida-idak atu imi hadomi malu hanesan ha'u hadomi imi. Domin ne'ebé Jesus ezije atu ita halo la'ós domin abstratu, maibé Nia Igreja transmite ba dignidade indivíduu nian, rejeisaun kualkér tipu de violénsia, ódiu no eskluzaun. No liuhusi promosaun ba kultura de enkontru ida ne'ebé loos. Ba maun-alin governante no responsavel públiku sira, mandatu Jesus nian ne'e sai hanesan kritériu konkretu ba kualkér asaun governamentál, governa ho justisa, serví ho umildade, no sempre koloka povu nia di'ak aas liu interese pesoál sira ka partidáriu sira. Podér ne'e la'ós priviléjiu ida, maibé servisu ida. Podér la'ós fatin atu hetan benefísiu pesoál, maibé podér ne'e misaun de responsabilidade ida iha Maromak no povu nia oin. Iha Evanjellu ohin mós Jesus lembra ita iha fuan hirak tuirmai ne'e. Ema ida labele hadomi liuhusi ema ne'ebé sara nia moris ka nia been sira. Ita-nia esperiénsia hatudu katak timoroan sira moris husi domin sakrifikál ida-ne'e. Ita-nia erói sira sara sira-nia vida atu nune'e ohin ita hotu bele goza no moris iha liberdade. Ohin loron espíritu de sakrifísiu no domin hanesan ita-nia erói sira hatudu ona, tenke haburas nafatin ita-nia vida nia moris. Luta kontra korrupsaun, renúnsia interese pesoál sira, ba futuru no rai doben ne'e, mak forma konkreta hosi domin ne'e. Nasaun presiza líder sira ho espíritu de luta, la'ós akomodasaun. Presiza mane no feto sira ne'ebé prontu atu sakrifika an ba povu, la'ós esplora povu. La iha justisa, la iha dame ba povu. Justisa mak fundamentu ba kredibilidade Estadu ida, no ba konfiansa povu nian. Justisa ne'e ezije transparénsia iha instituisaun sira, igualdade iha lei nia oin, defeza ba sira ne'ebé fiar no vulneravel. Estadu ida forte la'ós ida ne'ebé domina, maibé ida ne'ebé garante justisa ba ema hotu, espesialmente ba ida ne'ebé lian-laek no lian-laek. Maun-alin doben sira, se ita hakarak futuru ida ne'ebé verdadeiramente prósperu, ita tenke investe ho seriedade iha edukasaun. Povu ida ne'ebé la iha edukasaun sei sai vulneravel, dependente no fasilmente manipuladu. Independénsia loloos pasa liuhusi libertasaun husi ignoránsia sira. Edukasaun mak oportunidade, forma konsiénsia sira, no kapasita povu atu konstrui rasik, moris no sira-nia futuru. Tanba ne'e nesesáriu investe iha kualidade eskola sira-nian, iha formasaun profesores sira, no asesu ekuitativu ba edukasaun ba ema hotu. Iha tempu hanesan ita mós iha devér atu tau matan ba saúde públika, ho responsabilidade no umanidade. Saúde la'ós buat luxu ida, maibé direitu fundamentál ida. Nasaun ida ne'ebé la tau matan ba moras sira, ba kiak sira, no ba sira ne'ebé vulneravel nian, trai rasik nia dignidade. Hadi'a nia seguransa saúde públika sai hanesan devér morál ida ba ita hotu. Tanba kuida vida mak responsabilidade ida ne'ebé sagradu. Maun-alin doben sira, ikus liu hanoin mai ita hotu. Ha'u hili imi, atu imi bá no fó fuan, no imi-nia fuan hela nafatin. Jesus bolu no hili ita atu sai nia disípulu. Nia entrega no konfia mai ita to'os luvas ne'ebé ita tenke haburas, atu to'os ne'e bele lori rezultadu di'ak. Nia hein atu ku'u ai-fuan sira, ai-fuan dame nian, ai-fuan dezenvolvimentu nian, justisa nian, no dignidade umana nian. Maibé ai-fuan sira-ne'e la mosu automatikamente. Presiza esforsu, determinasaun, vizaun no korajen. Futuru ita-nia nasaun depende ba desizaun sira ne'ebé ita halo ohin loron, no ba kompromisu ne'ebé ita asume iha Maromak no povu nia oin. Maluk sarani doben sira, iha loron solene ida-ne'e, Santa Igreja konvida ita atu renova ita-nia kompromisu ba ita-nia rain. Hametin unidade, moris iha respeitu mútuu, serví ho justisa, promove edukasaun no saúde, asume espíritu de luta no sakrifísiu, no servisu ho determinasaun ba futuru ita-nia rain nian, futuru ida ne'ebé prósperu liu. No liu ida-ne'e hotu, Na'i Jesus bolu ita haburas nafatin unidade no respeitu ba diversidade. Tanba nune'e ita bele konstrui nasaun ida ne'ebé verdadeiramente justa, forte no inkluziva. Ita harohan atu Na'i Maromak haraik bensaun ba ita-nia rain doben Timor-Leste. Bensaun ba povu tomak atu moris iha dame. Hametin, ilumina, no haraik matenek ba governante sira atu ukun ho justisa, lori povu no rain doben ne'e ba moris di'ak. Assim seja. Ita-nia hamular atu buat kalan moruk ho di'ak ne'ebé ita halo daudaun bele sai buat kmanek maksoin ba Timor-Leste no ba mundu tomak. Ita hotu hatán ho fiar, Na'i hatudu mai ami ba dalan moris nian. Ba ema hotu ne'ebé tau naran ba dame, justisa, justiça no ba povu nian, liuliu ba nasaun povu nian, atu Maromak, Maromak nian. ai-riin sira ne'ebé nasaun nia ain. Ita halo. Ba erói sira hotu ne'ebé fó graan kuandu tomak la mate. No maluk sira ne'ebé mate ona husi nasaun barak, ne'ebé fó tulun no liberta nasaun ida-ne'e. Akredita nia Na'i Maromak nia justisa, no nia domin rohan-laek, simu sira iha moris rohan-laek. Ita halo. Ba rai ida-ne'e nia oan sira hotu ne'ebé la mai iha selebrasaun ida-ne'e. Atu Espíritu moris hamutuk nu'udar maun-alin nian, tudu sira hodi buka moris iha unidade ne'ebé loos nian iha Kristu. Ita halo. Ba ita hotu ne'ebé iha ne'e. Ita sira hotu ne'ebé halo festa, no mós ba ema sira hotu ne'ebé servisu ba povu Timor-Leste nia di'ak. Atu hatudu Maromak, ita Aman nian selebrasaun ne'ebé ita halo, bele hametin ita moris, ita bele no mafana. Ita halo. Atu ita hotu fó liman ba malu iha inísiu ita rai, hodi fó sasin ba mundu ohin loron nian. Lia-loos, lia-loos, no Maromak kasih. Ne'ebé hatudu an iha moris no matenek ema nian. Hodi hakarak tebes atu haree ema hotu, hola an iha ita família, nu'udar ema ida de'it, hodi hadomi malu, nu'udar maun-alin. Ita halo. Na'i Maromak, ami-nia Aman, iha loron independénsia, selebrasaun independénsia Timor-Leste nian ida-ne'e, Ita-Boot harii ami iha meza moris ne'e, hodi hasa'e buat karik rekoñesimentu nian. Rona ba ami-nia rohan. Haraik ami-nia rohan ba sira ne'ebé ami hamriik. Ó halo ema sira maun-alin nian hakarak liu ba buat ne'ebé la kaer ho liman no la haree matan ne'ebé rohan-laek. Demi Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot nia Maromak ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i Ita-Boot ne'ebé haraik mai ami, Ita-Boot ne'ebé mesak, abensoa ami husi mate no buat aat hotu. Simu ba buat laran ne'e, ne'ebé ami hasa'e ba Ita-Boot nu'udar agradese nian, tanba Ita-Boot soni ami husi susar laran. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot nia Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak kole ho imi. Hasa'e imi-nia Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak ulun-laek, Maromak rai-li'ur hotu. Hana'i ita nafatin mai povu ita-nia iha wain ne'ebé Kristu nia Páskua sarani ne'e, hahú ami loloos ami maksoin. Hodi hasa'e futar isin iha krús, lori to'o aas liur kalan sira uluk nian. Hodi nia sarani ba Ita-Boot tanba ami-nia maksoin, nia rasik sai tuir na'in-rua, hatán no bibi-oan. Tan ne'e ho soran Páskua nian, ema hosi rai hotu hamutuk, hamutuk ho anju no santu sira, haklaken Ita glória, hodi hananu iha nia ida-ne'e. Iha oras ne'ebé nia sarani daudaun ho hakarak rasik suku terus mate, oras nia balun rai bensaun, simu fahe ho estudante sira dehan, simu balun hotu-hotu han, ne'e ha'u-nia isin, ne'ebé tan imi sei sara no mate. Nune'e mós hamakalan tuku tia, nia kaer nia kalise ne'ebé agradese fó ba nia estudante sira dehan, simu balun hotu-hotu hemu. Ne'e kalise ha'u-nia raan, raan aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nakfakar ba sala. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Ami hasa'e ba Ita paun moris nian no kalise maksorin. Ami agradese Ita tanba Ita-Boot simu ami atu serví Ita iha mistériu santu ida-ne'e. Ami rai bele rohan ba Ita, atu simu daudaun Kristu Futar isin no raan, Espíritu Santu bele hemu ami hamutuk iha isin-lolon ida-ne'e. Na'i, ami hein ba Ita kreda namkari liurai, Mane nia karidade livra hamutuk ho Papa João Paulo II, nia Arsebispu Príncipe Gabriel, ho sira hotu ne'ebé hakle'an ba Ita-nia povu. Hanoin ne'e, tata mane no feto, ami-nia eroi sira ne'ebé Ita-Boot bolu ona ba Ita, tuir ona Kristu nia ida sei hamate, bele hamutuk ho Kristu iha moris hi'as. Hanoin mós maun-alin no feto sira ne'ebé hamate tiha ona iha imi-nia isin. No sira hotu ne'ebé eskola ne'e, simu sira ba Ita-nia Na'i, atu Ita bele hamutuk no rai grasa, atu moris hamutuk ho Virjen Maria, hodi tane santu. Orasaun mai todos os santos, depois de atu hamutuk ho Jesus Kristu. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba Ita Aman Maromak, Ita Aman-Na'in, hamutuk ho Espíritu Santu, hadi'a no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Ho neon klaran bele, hamutuk halo Na'i hanorin. Na'i, hasai ami-nia nasaun, hasai ami-nia nasaun, atu hetan perdaun husi sala-na'in. Ami bele sai husi sala no buat hotu ne'ebé susar. Bainhira ami hein hela Jesus Kristu ami-nia Na'i, ita Na'i nia forma. Na'i Jesus Kristu, ita-Boot rona ba ita-nia apóstolu sira. Ha'u rai garagara ba imi, ho hela ba imi no dame. Keta hatán ami-nia sala, maibé hatán de'it fé ita-nia. Haraik ba nia unidade no dame ne'ebé ita hakarak. Ita bele Maromak ba ami hotu iha Espíritu Santu. Na'i nia dame ohin nafatin ho imi. Dame malu ba Kristu nia pás. Maromak bele halo hotu tanba Maromak nian ne'e, Ita-Boot oin ami husi sala nia todan, no hakbiit ami husi kbiit-laek. Tulun ami atu la'o la'o Ita-Boot, ami-nia laran ne'e matorin. Ohin Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot nia Maromak ida, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak ho imi. Maromak Na'i haraik bensaun ba ita hotu, Padre, Filho, Espíritu Santu. Bom dia a todos. Señór Cristo, governu nasionál, polísia, prezidente, parlamentu, juís, tribunál sira, amu sira, bom dia a todos. Forsa Defeza, MPL, ohin ita selebra 44 anos de Iha ekipa rua, sai husi ne'e, ita Ekipa ida hosi grupu suporter Santa Cruz. Ita serimónia Paz, paz, estabilidade, misa hotu ona, boa festa ba ita hotu, ba.